Ulos sitorop rambu ma on na humpintahon angka torop ni pinompar di hamu raja ni amangboru nami. Gabe, Tulang. Tung songon on pe na boi tapasahat nami. Dohonon ma songon hata ni natuatua. Horbo ni sibulu ma manjampal di balian. Manumpak ma di hamu Tuhan, martabataba manang pansarian. Emma tutu. Sahat solu ma sahat tu bontean, hupasahat hami ma ulos on tu hamu raja ni amangboru nami Manurung. Gabe, Tulang. Sai sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Baik hamu pande. Emma tutu. Gabe, Amang, gabe. Gabe. Oke, baik. Lagu terbaru kita bawakan ya. Masuk, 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 bilang Insos Kopiau. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikat kasih tanda dengan adat. Tong su masuk, masuk pinang biasa lain ai. Masuk, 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 pinang Insos Kopiau. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikat kasih tanda dengan adat. Tong su masuk, masuk pinang dia. Tong su masuk, masuk pinang dia. Horas. Nga dia manajer i nangkin. Jadi, gabe ma, Tulang. I do rohana. Gabe, Tulang. Tung songon on pe sorpi ni ulos nuaeng na sihatahaton nami, tung unang pola manarita bara dohot tondimuna. Gabe ma, Tulang. Tangiang nami ma, songon ganjang ni ulos on, i do tangiang nami asa siganjang angka umur hita on, siganjang barita gabe. Songon ulos sitorop rambu, sai torop ma angka pomparanta tu joloan ni ari on ate. Gabe, Tulang. Dipasu-pasu Tuhan. Gabe, gabe. Pinantik hujur ma tu dolok ni tapian. Iya. Tu dia pe hamu amangboru nami mangalangka saluhutna, sai tusi ma tong dapot parsaulian. Emma tutu. Sahat solu sahat tu bontean. Gabe. Hupasahat hami ma ulos on tu hamuna, sai sahat ma tu panggabean, sahat manang tu parhorasan. Emma tutu. Baik hamu pande nami. Gabe. Gabe. Tarhiri naung di janji naung diudupi. Tarhiri naung di padan naung diudupi. Tarsongon uap na so marimpola holongmi tu ahu ito, ito, ito. Horas. Asa i do tong. Tarbereng ahu marsitiopan tangan. Nanti kita lanjut, nanti, nanti. Iya. Gabe, Tulang, gabe ma di pargonsi nami. Sian na mamungka ulaon on hita, sian na mangkatahatai, hubereng hami do lojamuna. Tung apala denggan do ihalaputi hamu ulaonta on mardalan denggan. Laos i do na tahamauliatehon di partingkian on. Denggan mardalan ulaonta on di bagasan las ni roha, ndang hurang manang aha. Alani i amangboru, naeng pasahaton nami ma ulos tu hamu amangboru nami di protokol dohot parsinabung. Bangkona ma i, molo di angka punguan on, silojaloja do angka na mangulahon angka ulaon adat on. Alai yakin ma hamu amangboru, Tuhan akan pasti balaskan apa yang sudah amangboru nami lakukan. I do tangiang nami. Molo ulos on parhitean do on, alai hatahonon nami do ulos on. Ulos na ganjang on, pinta nami do on marhite tangiang nami asa siganjang umur hamu amangboru nami. Gabe, gabe. Ulos na torop rambu ma on, umpintahon torop ni angka pinompar tu joloan ni ari on. Tung songon on pe na boi tarpasahat nami, umlas ma rohamuna. Dohonon ma songon na nidok ni na matua. Iya. Pinantik hujur ma tu dolok ni tapian, tung tu dia pe hamu amangboru nami mangalangka, sai tusi ma dapot parsaulian. Emma tutu, emma tutu. Sahat solu ma sahat tu bontean, hupasahat hami ma ulos on tu hamu amangboru nami. Sahat ma ito tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Baik hamu pande nami. Spesial, spesial. Haliangkon saotok. Tu dia nama ulaon na bogos on, na loja daging na matua, mandior ngolungolu on, mandior ngolungolu on, mandior ngolungolu on. Mandior ngolungolu on. I do. Kesukaanna di. Nanti kita sambung.